Oskar, täna 2-2 viik, et mille taha täna võidupunktid jäid? Eks terve mäng oli vähe siuke rabe ja ei olnud väga söödud ebatäpsed ja lasime omal vähe lullid ära võtli. Võibolla ma ei tea, lasime vähe lõdvaks ära äkki viimases mängus. Kui mõelda nüüd esimese ringi peale üleüldse, siis tegelikult ma usun, meeskond on tegelikult rahul, et 7 võitu, 2 viiki ja mängupilt on olnud paljud ootav ja on ka väga resultatiivselt mängitud, et kuidas te ise selle kokku võtaks? Oleks võinud ikka kõik võita, aga ei, ma arvan, me oleme rahul kindlasti, et mäng töötab ja kõik on nii nagu peaks olema. Kuidas üleüldse hooajaks eesmärgid on kindlasti kõrged seatud, et kas praegu liigute nende suunas? Kindlasti jah, üks ikka terve aeg esikohal ja kindlalt tahame võimu näidata. Kui nüüd kõigiga on üks mäng mängitud, siis võibolla kes on vastastest kõige rohkem üllatanud ja nii-öelda positiivses ja võibolla ka natuke üllatuslikult nii-öelda ka negatiivses mõttes? No praegu kindlasti oli vähegi üllatus, et 2-2 oleks kindlasti annud võita, aga muidu mänguliselt ma arvan Santos ei silma hästi, et oli raskem mäng. Ja samas nad üllatavad ka, et nad on üsna tabeli tagapool. Ma ootasin, et nad on kõrgemal. Joel, täna 2-2, et ma usun, et sa ei ole tegelikult selle tulemusega täna rahul. Kindlasti ei ole rahul, et tulime väga konkreetselt täna siia seda mängu nii-öelda hästi mängima ja eelkõige võitma. Aga kahjuks lõpptulemus 2-2 viik lasime väga tobedalt ja kehvasti Kuressaare lõpus mängu tagasi. Et tegelikult esimesel poolajal oli meil väga palju häid võimalusi ja ka teisel poolajal, kus see mäng oma kasuks ära otsustada. Aga paraku täna seda ei suutnud teha ja kohe selle peale saime ka karistatud. Kas Kuressaare ütleme lõpus võibolla näitas ka enda kogemust, et nad on seal üleval käinud, et meil võibolla natukene võibolla liiga kergelt tantsime siin lõpus just neile need pallid ära, kuigi oleksime võinud ja olime suuteliselt kindlasti seda palli hoidma, eks? Ja kindlasti, et on mehi, kes seal on Premium liigas mänginud küll ja küll ja selline jõulisus ja duellid on neil olid näha, et see on meeste jalgpall ja meie posid said selle võrra hea kogemuse nende vastu madistada, et kindlasti saab ka ise nendes duellides kõvasti juurde panna ja selle nimel me ka tööd teeme. Esimene ring tegelikult, ma usun, sa oled üldpildiga rahul, et võibolla kui mõelda, siis milline mäng võibolla kõige positiivsem sinu jaoks on olnud? Nagu sa ütlesid, et esimene ring läks meil väga hästi ja eelkõige pakub head meelt see, et me oleme ka mänginud hästi. Et suudan olla resultatiivsed kaitses vähe väravaid lasta. Miuke mäng kõige rohkem meeldis praegu niimoodi keeruline öelda, et siin Tarva vastu suutsime olla väga resultatiivsed ja mängisime ka hästi, aga ma arvan, kogu see voor on meil päris hästi läinud ja nüüd jääbki kripeldama kõige rohkem see Kuressaare mäng, et see Maardu mäng, mis me samuti viiki mängisime, oli päris võitluslik, aga pigem ma arvan võibolla võrdne tulemus, aga tänane tulemus kahjuks oli selline. Et tabelisse vaadate, siis milline võistkond võibolla sinu arust on nii-öelda üllatuslikult hästi mänginud või tabelis kõrgel kui positsioonil ja milline siis neist ütleme vastupidi, et nii-öelda kehvema üllatuse on pakkunud selle loo ajal? Eks need iseseisvad klubid, Tarvas, Kalev ja Maardu on kindlasti nii-öelda põhikonkurentid seal üleval pool ja nad on seda head mängu ka näidanud. Võibolla selline kesine algus on olnud Santoselt, kes tegelikult mängib väga head jalgpalli ja kellest ma, mis võistkonnast ma väga lugu pean. Need küll nemad ka käima saavad, et need, kes nii-öelda tõusud esiliiga pöest veel kui elva, neil on ma arvan veel veidi raske, saavad veel siin esimese vooruga, teise vooruga natukene kogemuse juurde ja võibolla hakkavad juba ammustama. Et see esiliiga on see aasta väga võrdne ja ühtlane, et siin ma räägin, kõik võivad kõike võita. Siiani Erik Sorga on olnud väga resultatiivne, et oled temaga rahul? Erik on olnud mäng, on olnud hea ja suutnud väravaid lüüa, et täna paraku nii palju ei suutnud lüüa, et oli ka tegelikult nädala sees kimpus väikse vigastuse, vabandust, haigusega, et siin ka oli näha, et see natuke ta mängu pärssis ja selle võrra võibolla ei olnud täna nii tera kui tavaliselt, aga ma ei tooks ainult teda välja, et kogu võistkond ründefaasis erinevad mehed on olnud väga resultatiivsed ja üksteise jaoks tööd teinud, et see on nii-öelda võistkonna pingutus ja tulemus. Tänan Joel ja meeskonnal kindlasti edu ka edaspidiseks.